Buenas, buenas. Gracias.
Acabamos de subir ahí. Amigo, que lo hace a procura, perdón. Electrónicos, perfumes, se va a estrenar. Sí.
cumple ahí. Valeu, meu amigo. Thank you.
shopping ya va y equipamiento, choque la lantana. Ah, un gachillo está ahí. Gracias.
Hay cuatro. Nossa, quando eu nós vai, nós vai pra trás. Não, não, não. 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 Não, não